Bore da, croeso cynnes i chi i'r oedfa bore yma. Croeso arbennig i Derrick Adams o'r Eglwys yn Aberystwyth. Mae'n hyfryd cael dy gwmni di heddi, Derrick, yn edrych mlaen i glywed beth sydd gyda Duw i ddweud wrthyn ni trwy y gair heddi. Mae Emyr yn y pregethu yn yr Eglwys Efengledd yn Aberystwyth, yn lle Derrick bore yma, ni'n cofio amdano fe. Ac yna, prynawn yma, mae Meirion yn pregethu yn Rhydaman. Cofio amdano Meirion hefyd yn yr oedfa Gymraeg fyna. Does dim ysgol Sul bore yma gan bod i'n wyliau ysgol, ond fydd yna baned wrth gwrs fel arfer yn y cefen ar ddiwedd yr oedfa. Ac yna, yn ystod yr wythnos, cyfarfodydd fel arfer, nos Fawrth, bydd yna gwrdd-gweddi fan hyn am 7:15, ond y bwriad yw cyn hynny cyfarfod fan hyn i dwtio ac i lanhau'r capel. Felly, dwi'n siŵr faint o'r gloch, am 5. Am 5 o'r gloch, nos Fawrth. Os chi'n gallu dod, byddai'n yn gret. Dewch offer glanhau gyda chi. A hefyd, falle, pecyn bwyd, fel bod cyfle i fita. Fi'n credu, falle bod rai yn mynd i ôl sglodion ac yn y blaen, ond cofiwch bydd angen bwyd, ta beth, cyn y cwrdd-gweddi wedyn, am 7:15. Bore di Mercher, paned y sgwrs? Na, does dim paned y sgwrs. Felly, peidiwch mynd i dyn ni am 10 di Mercher. A trafod emyn, dim trafod emyn os iau. So, fi dyma mai ddweithio chi beth sydd ddim mlaen yr wythnos yma sydd yn blaenau ni. Os yna bore coffi, di Gwyner, dim bore coffi chwaith. Na ni jyst nodyn i checo i ofyn y peth yma cyn bore di Sul yn y dyfodol. Di Sadwrn nesaf, mae yna gyfarfod i ddiolch i'r arglwydd am waith Friends International, gwaith gyda myfyrwyr ryngwladol yn y ddinas ac yng Nghymru dros y 20 mlynedd ddiwetha. Os chi eisiau gwybod fwy am fanylion, dewch i weld fi neu Meirion, mae hynny rhwng 10 ac 1 bore di Sadwrn nesaf yn Eglwys Highfields yn Caerdydd. Casgliad y mis, myned waith Lydia Adams, sydd yn gwasanaethu gyda myfyrwyr yn Slofenia, ac yna eto blaen rybydd, mae cwrdd aelodau ar y 10 o Fehefin ar nos Fawrth am 7 o'r gloch. Felly cofiwch myni, 10 o Fehefin, cwrdd aelodau. Dyna'r coeddiadau. Wel, ni yma i addoli'r arglwydd, felly ni'n ei wneud hynny trwy droi ato fe mewn gweddi. Arglwydd yw ni yn diolch i ti am ddydd newydd ac yn ni'n ymwybodol bod pob peth da i ni derbyn yn dod oddi wrtho ti ac yn ni'n diolch i ti felly am hynny. Ond ni'n ymwybodol bod dim daioni i ni heblaw yno ti dy hun. O ac arglwydd ni'n gweddio a bydde ni'n gweld hynny gyda'n gilydd heddi. Bod e'n holl ddaioni ni yno ti. Arglwydd felly, ni'n gweddio, os gweld i fod yn dda, i ti ddatguddio dy hun i ni. A bydde ti felly yn sancteiddio ni trwy dair di, ac yn gwneud ni yn gymwys ar gyfer dy deyrnas di. Y bydd gyda Derrick felly wrth y fe yn harwen ni. Bydd gyda Emyr yn Aberystwyth, bydd gyda Meirion yn Rhydaman, ni'n cofio am dy bobl di ac am dy weision di ar hyd y lled yn glad ni. A ni'n gofyn, os gweld i fod yn dda, i ti fendithio a thrwy hynny dwy'n gogoniant i dy enw mawr dy hun. Amen. Dwi eisiau chi ddechmygu bod chi'n cwrdd efo'r brenin, a chi fath o mewn line-up efo'r brenin, a dych chi'n mynd yno, a chi'n mynd i siglo llaw, a dyma beth ych chi'n deud. Mae gen fi gwnegon yn ysgwydd, chymod? O ie. A gen fi lot o problemau adre efo'r plumbing. Mae lle 6 yn blocio, mae'n rhoi ogle ofnadwy, chymod? Gen i ges, mae nid fel yna bys chi'n disgwyl cyfarch brenin. Beth yw'r peth arferol yw eich mawr hydy. Sut dyn ni'n dod o flaen brenin y brenhinoedd? Ydyn ni'n dod i'r oedfa yma yn meddwl am yn gyd yn problemau ni, am pechodau ni,
byddwn ni yn wneud hynny nes mlaen. Ond ni'n mynd i dechrau trwy sôn am ein mawr hydy. Ond dyn ni'n galw fe ein mawr hydy, ni'n galw fe Duw Sanctaidd. Ble mae'r sgrin? Mae uwch blaen chi, mae gynno fi efo hyn. Sori fyna. Dyn ni'n ystyried pwy yw ein Duw. Anghofiwch am eich problemau tam yr ymyn nesaf. Sanctaidd yw ein Duw ni. Mae'r ail pennill yn sôn bod y saint yn y nefoedd a seraffiaid yn rhyfeddu at sancteiddrwydd Duw. Mae'n mynd ymlaen yn deud yn wir bod yr holl greadigaeth yn dangos rhywbeth am sancteiddrwydd, purdeb a mawredd Duw. A'r ymateb gorau ar dechrau oedfa yw plygu ac addoli ein Duw Sanctaidd. Felly, dyn ni'n dechrau trwy canu Sanctaidd, Sanctaidd, Sanctaidd. Dduw holl a lluog, gyda gwawr y bore, dyrchafwn fawl i ti. Sanctaidd, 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 Duw holl a lluog, gyda gwawr y bore, dyrchafwn fawl i ti. Sanctaidd, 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 Caerdydd pan nath y seraffiaid deud y geiriau yna sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd wrth Eseia yn y deml, neu sôn am Dduw o flaen Eseia, ymateb Eseia oedd pechadurwyf, dyn aflan, sut gallai dod, mae'n cael maddeiant. Felly mae'n emyn nesaf yw'n ymateb ni i sancteiddrwydd Duw. Pechadur wyf o arglwydd sy'n curo wrth dy ddor. Ond dyn ni ddim yn torgalonus, achos erioed mae dy drigaredd, di ddiwedd i mi'n stor. Dyn ni'n pechaduried yn dod at Dduw sy'n milioner o drigaredd. So grawch ni cyffesu'n pechodau a dod ger i fron.
Gai ofyn i rywun, mae yna golau bach fan hyn. Sut i'n troi e? Reit. Diolch yn fawr. Reit, Rhufeiniaid, penod 5, fi'n darllen adnodau 1, 1 ar 10. Byddai'n mynd trwy lot o'r paragraff yn y pregaeth, ond mae e'n, beth dwi'n galw condensed milk, right? O just darllen mae yna lot o stwff yma. Os na chi'n weddol gyfarwydd fe, mae'n anodd i ddilyn, ond mae e just yn pwysleisio beth sy'n wir amdano ni os ydyn ni wedi credu yn yr arglwydd Iesu Grist, ni'n cael ein cymodi a Duw. Rhufeiniaid 5, adnod 1. Am hynny, oherwydd ein bod wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd, y mae gennym heddwch a Duw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Trwyddo ef, yn wir, cawsom ffordd trwy ffydd i ddod i'r gras hwn yr ydym yn sefyll ynddo. Yr ydym hefyd yn gorfoleddu yn y gobaith y cawn gyfranogi yng ngogoniant Duw. Heblaw hynny, yr ydym hyd yn oed yn gorfoleddu yn ein gorthryfderau. Oherwydd fe wyddo mae o'r thryfnder y daw'r gallu i ymddal. Ac o'r gallu i ymddal y daw ryddyn cymeriad. Ac o gymeriad y daw gobaith. A dyma obaith na chawn ein siomi ganddo. Oherwydd mae cariad Duw wedi ei dywallt yn ein calonnau trwy'r ysbryd glân y mae ef wedi rhoi i ni. Oherwydd y mae Crist eisoes yn yr amser priodol a ninnau'n ddiamadferth wedi marw dros yr anniwiol. Gobryn y bydd neb yn marw dros un cyfiawn. Efallai y cei rhywun yn digon dewr i farw dros un da. Ond prawf Duw o'r cariad sy'n ganddo tuag atom ni yw bod Crist wedi marw drosom pan oeddem yn dal yn bechaduried. A ninnau y nawr wedi ein cyfiawnhau trwy ei waedef, y mae'n sicrach fyth y cawn ein achub trwyddo ef rhag y digofaint. Oherwydd, os cymodwyd ni a Duw trwy farwolaeth ei fab, pan oeddem yn elynion, y mae'n sicrach fyth ar ôl ein cymodi, y cawn ein achub trwy ei fywyd. Ond heblaw hynny yr ydym hefyd yn gorfoleddu yn yw trwy ein harglwydd Iesu Grist, trwyddo ef, yr ydym yn awr wedi derbyn y cymod. Nawr, i stori plant, dwi eisiau esbonio beth yw cymod. Dwi'n mynd i dod lawr ac y seta, dwi eisiau help ti. So tedd i'r ffrant, please. Dwi ddim wedi cael dim rybydd. Reit. Mae fi a seta rhaid iwsio dychymyg. Lot o dychymyg. Reit. Mae seta, sori, yn ferch am ddibad yn byw mewn tŷ heb dad y mam. A dwi'n ferch i ffrind gorau yn ysgol, right? A ni'n ffrindiau da, ond un dydd, dyn ni'n chwero dda. A dyn ni'n deud pethau fel y mochyn. A beth i ti'n deud wrtho fi? Ti'n das iawn. Ie, asyn gwyllt a pethau fel ydy. A ni'n chwero dda, a ni'n gweud, dwi'n byth mynd i fod yn ffrindiau fo ti, byth eto. Diwrnod wedyn, ti yn ysgol, ti'n bach yn bored yna. Os ti'n arfer chwarae fo'n ffrind gorau. So ni bach o deud, nawn ni chwarae fo'n gilydd, dyn ni'n y ffrindiau, ond nawn ni chwarae fo'n gilydd. Diwrnod wedyn,
Ti eisiau bod yn ffrindiau yn ôl? Ti eisiau bod yn ffrindiau yn ôl? Diwrnod wedyn, ffrind gorau fi yn o'r byd i gyd. Ti cymodi? Ti dod i perthynas iawn? O, mae'n y step bach extra. Mae dad a mam fi yn gwybod bod hon yn byw mewn tŷ bach. Efo pobl yn gofalu da ni. Mae dad a mam yn gweud, bysau ti'n licio? O'n i'n mabwysiad ti, y seta. Yn ffrind, i'n teulu ni. Sa'n mynd, ti ddim nes yn ffrind gorau, ti chwaer fi nawr, a fi'n chwaer i ti. Ar beth. Di ni wedyn cymodi, di ni wedi dod i perthynas iawn. Ac fi'n gwybod yna'n dipyn, ond dyna mwy na lai beth mae Dan dyn ni wedi wneud yn dysgu. O'r blaen efo Duw. Y berthynas wedi torri. Ond wedi dod nôl yn ffrindiau, ond ni jyst yn ffrindiau, wedi dod mewn i'r teulu. Cymerodd hwnna'n yn hir iawn. Byddai'n cymryd rhyw 4 neu 5 gwaith mwy hir i esbonio hynny i'r oedolion nes ymlaen. Diolch yn fawr. Gawn ni troi at Dduw mewn gweddi. O Dad, ni'n ymwybodol bod dynol ryw wedi torri ei perthynas gyda thi. Mae pechaduriaid yn ganwyd ni yn bechaduriaid. Ac o Dad, pan ni'n edrych ar y byd, y rhyfeloedd, y drwg daimlad, y casineb rhyngwledydd, ond rhwng cymdogion hefyd. A pan dyn ni'n edrych ar tueddiadau ein calon ni ein hunain, dyn ni'n goffod deud mae pechaduriaid ydyn ni. Ond o Dad, diolch bod Iesu Grist wedi dangos dy gariad i tuag at pechaduriaid. Ac wyt ti wedi'n cymodi ni at hyd y hun. Wyt ti wedi cael gwared o'r digofaint ac wedi mabwysiadu ni'n blant i ti. O Dduw ein Tad, diolch am y fath bendith. Gai ofyn y byddwn ni gyd o Dad yn y cyfarfod yma yn rhyfeddu o'r newydd o beth mae'n golygu ein bod ni wedi'n cymodi â Duw. O Dad, helpa ni. Helpa fi bregethu. Helpa ni gyd i wrando. Ond o Dad, rho yr ysbryd glân i pwyso y gwirionedd ar ein calon, fel bod ni nid jyst yn deall, ond bod y gariad yn cael ei dywallt yn ein calonnau ni. Ac yn profi yr heddwch a wir y gorfoledd o'r newydd, bod ni'n iawn gyda thi. Helpa ni weld mor ryfeddol o fawr yw'r hyn nath Iesu Grist drosodd ni. A ddolwn di ein harglwydd sanctaidd. A ddolwn di ein harglwydd grasol. Mawl eith enw. Cofio'n anghenion personol, cofio'r holl eglwysi, lle mae da air yn cael ei ffrigethu. Cofio'r Cristnogion sydd yn mynd trwy profiadau anodd iawn yma ac yn fwy byth tramor. O Dduw, cliw ein gweddi trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Mae'r emyn nesaf yn sôn am gras Duw.
Dyw y gras, beth yw'r geiriau union, dyw y gras sy'n synnu syndod. Dwi'n licio'r dechrau yna. Right? Mae rhan o addoliad yw synnu. Right? Syndod at beth mae Dyw wedi dweud. Dyw y gras sy'n synnu syndod. Anorchfygol yw y hael. O mor wirthiol ei drigaredd. Iesu'n estyn at y gwael. Rhufeiniaid 5 yn arbennig felly adnod 10 ac 11, ond yn edrych ar y paragraff i gyd ac yn edrych ar y thema cymod a Dyw. Dych chi'n gweld yn adnodau 10, 11, dylai fod ar y sgrin, bod y gair cymod neu cymodwyd neu cymodi yn dod tair gwaith. Yn dangos mae dyma'r prif thema. Felly, Rhufeiniaid 5 adnod 10, oherwydd os cymodwyd ni a Dyw, dyna'r pwynt, os di hyn di digwydd, trwy farwolaeth ei fab, pam oeddem yn elynion, y mae'n sigraff fydd ar ôl ein cymodi y cawn ein hachub trwy ei fywyd. Ond heblaw hynny, yr ydym hefyd yn gorfoleddu yn Nyw, trwy ein harglwydd Iesu Grist, trwyddo yr ydym yn nawr wedi derbyn y cymod. Yn yw, y foment eithoch chi yn Gristion, fe'ch cymodwyd chi a Dyw. Nid rhywbeth eich chi edrych mlaen iddo. Mae profi fe'n fwy yn y dyfodol, wrth gwrs.
ond mae e'n wir nawr. A dyn ni'n mynd i ceisio gweld rhyfeddod beth mae'n golygu i cael y cymodi â Duw. Ac felly dwi'n ni edrych ar y darn ac i ddechrau dwi eisiau nodi bod y darn yn disgrifio 4 peth o leia a mae'n cymod ni â Duw. Nawr, chi'n gwybod beth yw'r syniad o gymod, chi wedi clywed y stori plant yn yw, dod nôl i berthynas iawn. Boed mewn priodas, pobl yn cweryla ac yn cymodi, neu gwledydd yn rhyfela ac yn cymodi, adfer perthynas iawn, ond adfer perthynas iawn gyda Duw. Nawr, 4 ffordd mae'r paragraff yma'n disgrifio'r cymod yna. Cynta i gyd, mae'n gweud bod digofaint Duw yn eich erbyn wedi ei heddychu. Medde fe yn adnod 1 am hynny, oherwydd ein bod wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd y mae gennym heddwch a Duw. Ond nid jes yna, os ydych chi'n mynd ymlaen i adnod 9, ein hachub trwyddo ef rhag y digofaint. Reit, cosb Duw. Syrthiodd digofaint cyfiawn, digofaint ffyrnig Duw ar Iesu Grist ar y groes. Ac achos bod Iesu Grist ar y groes wedi dioddau holl ffyrnigrwydd digofaint Duw heb dim trigaredd, does na ddim digofaint o gwbl i'r person sydd yn Iesu Grist, trigaredd yn unig, gan fod Iesu wedi cymryd y digofaint yn ein lle. Tawelwch eich ofnau. Mae Cristion weithiau yn gallu cael ei hontio gan ryw bechod y mae ei wedi wneud ac yn meddwl, mae Duw yn cofio hynny. Chi'n cael yr argraff, hyd yn oed Paul, right, pan mae'n sgwennu epistolau bugeiliol yn hen ddyn, o hyd yn cofio nes i erlyd Cristnogion. Oedd e'n teimlo'r peth. A mae'r Cristion gallu cael ei hontio gan ryw bechod, mae Duw yn ddig efo fi. Heddychwyd digofaint Duw. Mae wedi delio gyda. Dyw Duw ddim yn ddig gyda chi. Syrthio digofaint Duw yn hollol ar Iesu Grist yn eich lle. Felly mae gennych chi heddwch a Duw. Na'r peth cynta. Yn ail, rydych chi wedi eich cyfiawnhau. Yn adnod 1, am hynny, oherwydd ein bod wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd. Os ydych chi'n mynd i adnod 9, a ninnau wedi ein cyfiawnhau trwy ei waed ef. Nawr, dyw na ddim yn 2 peth gwahanol. Dyn ni'n cael ein cyfiawnhau trwy gosod ein ffydd y marwolaeth Iesu Grist droson ni. So ni'n cael ein cyfiawnhau trwy marwolaeth Grist, ond trwy gosod ein ffydd y marwolaeth Iesu Grist. Mae cyfiawnhad, gallwch chi weid bod e'n dechrau gyda myddeiant, ond mae'n gryfach na myddeiant. Gai iwso esiampl i chi. Dychmygwch nawr bod chi yn y llys barn, a chi'n cael chod yr jiwri yn deud o holl bethau. Ac, wel, yn ein gwlad ni, y jiwri sy'n deud eiog neu ddi-eiog, ond cyfnod yma, y barnwr. A mae'r barnwr ar diwedd y llys barn yn gweud, cyfiawn, di-eiog. Pan chi'n mynd o'na, mae rhywun yn dod ato chi ac yn deud, na clen oedd y barnwr yna'n maddau i chi. Chi'n meddwl ddim maddau i fi. Coeddodd e fi'n ddi-eiog. Dim eisiau maddau. Fe'n cyfiawnhau di. Fe cyhoeddodd e fi yn gyfiawn. A mae Duw i'r Cristion, mae e'n cyfri fe yn gyfiawn.
Ac nid jyst yn ei cyfri fe yn gyfiawn, mae e'n cyhoeddi fe yn gyfiawn. Achos cefndir y gair yw fath o llys barn. Chi'n condemnio neu cyfiawnhau ar y diwedd. Pa llys barn? Llys barn yn nefoedd. A pwy sy'n cyhoeddi bod chi'n gyfiawn? Duw, y barnwr. Does na ddim Supreme Court arall gallwch chi mynd ato. Does na ddim rhywun yn gallu gweud, o na, mae na hyn neu'r llall. Right? Mae y barnwr mawr yn y llys ucha un wedi deud am y person sydd yn Iesu Grist cyfiawn. Mae di cyhoeddi fel bod holl Satan a'i holl cythreiliad yn methu gwrth-sefyll, a bod y cydwybod chi methu gwrth-sefyll, mae Duw yn cyhoeddi chi'n gyfiawn. A pa fath o gyfiawnder? Nid jyst unrhyw cyfiawnder. A chyfiawnder Iesu Grist. Hynny yw, mae Duw yn cyhoeddi bod chi mor gyfiawn a beth oedd Iesu Grist. Cyfiawnder fe sy'n cael ei cyfri i chi. Cyfiawnder perffaith. Cyfiawnder trwy holl broblemau. Cyfiawnder ac ei fuddod hyd angau i angau'r groes. Cyfiawnder o'i wirfodd. Cyfiawnder perffaith. Dyma'r cyfiawnder mae Duw yn cyfri i'r Cristion. So, mae digofaint Duw yn cael ei heddychu, ac mae e'n cyhoeddi chi yn gyfiawn a chyfiawnder Iesu Grist. Mae yna trydydd peth. Rydych chi'n derbyn cariad Duw. Yn adnod 5, a dyma obaith na chawn ein siomi ganddo oherwydd mae cariad Duw wedi ei dywallt yn ein calonnau trwy'r ysbryd glân. Ac unwaith eto yn adnod 8, ond prawf Duw o'r cariad sydd ganddo tuag atom ni. Dychmygwch nawr bod Putin a Zelensky yn cymodi. Mae yna heddwch rhwng y dwy wlad. Dwi dal ddim yn meddwl bydden nhw'n licio ei gilydd. Mae'n anhebyg bydde ma Putin a merch Zelensky yn priodi a bydde'n teulu hapus wrth ei bodd efo'i gilydd. Right? Just cael gwared o digofaint yw e. Ond mae'r cymod sydd gyda ni a Duw, mae'r digofaint wedi eddychu, chi'n cael eich cyhoeddi yn gyfiawn, ac mae e'n caru chi. Ac mae Duw am i chi wybod i fod e'n caru chi. A mae'n rhoi yr ysbryd glân yn eich calon i deffro y calon yna fel bod chi yn, teimlo cariad Duw. A mae Duw eisiau chi gwybod bod e'n caru chi. Ac wedyn y pedwerydd beth, rydych chi'n sefyll mewn gras. Adnod 2. Trwyddo ef yn wir, cawsom ffordd trwy ffydd i ddod i'r gras hwn yr ydym yn sefyll ynddo. Gras yw cariad dych chi ddim yn ei haeddu. A medda fe, dych chi'n sefyll mewn gras. Hynny yw, dych chi mewn gras trwy'r adeg. A'r darlun sy'n dod i fi yw Niagara Falls. Mae'n fath o hanner cilch o rhaeadr mawr, nag yw. Mae yna Niagara Falls o ras yn tywallt o gwmpas y Cristion. A lle bynnag dych chi'n mynd, dych chi'n sefyll dan hwnna. Os gai newid y darlun chydig, mae yna cwmwl gras
yn bwrw glaw glas a gras arnoch chi lle bynnag chi'n mynd. Pan chi adre, pan chi yn yr ysgol, pan ydych chi'n pechu, a pan ydych chi'n dda, pan ydych chi'n capel, lle bynnag ydych chi'n sefyll dan ras. Yn adnod 21, mae Paul yn gweud, mae'r gras hwn yn teyrnasu. Mae'n concro pob dim. Dych chi'n sefyll mewn gras. Ewch chi byth allan ohono fe. Yno byddwch chi am byth. Gobeithio bod chi'n gweld bod y cymod a Duw yn peth mawr. Nid beth bach yw e. Di gofaint yn mynd, cael eich cyfiawnhau, mae'n caru chi. Dych chi'n sefyll nawr mewn gras. Felly yn cynta I gyd, diolchwch I Dduw amdano yn eich calonnau nawr. Ac os nad ydych chi wedi profi fe eto, gweddiwch amdano fe. Gofynnwch I Dduw I agor eich calon chi ac eich chi ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist yn y fath ffordd bod chi'n gwybod bod chi wedi cael cymod a Duw. Dyma rhyfeddod yr Efengyl. Dyma un o'r pethau gorau un cael bod yn pregethwr. Dwi'n cael cyhoeddi I pobl, credwch ac ymddiriedwch yn yr arglwydd Iesu Grist a gewch chi cymod a Duw am byth. A mae'r gwahoddiad I chi, pob un ohonoch chi. Rhyfeddod cymod. Ond mae rhywbeth extra. Fel o'n gwneud yn y stori plant, oedd y dau plentyn yn cymodi, ond wedyn mae rhywbeth extra, mae'r plentyn yn cael ei mabwysiadu. A ni'n gweld wedyn bod y cymod yma yn golygu cael ein uno a Duw. Nid bod e'n rhywbeth gwahanol, mae'r fath o gymod sy'n nid jes yn cael gwared o'r elyniaeth, ond yn gwneud ni'n un efo Duw. A mae hwn I weld yn y darn, ond rhaid chi chwilio sy'n mynd bach mwy manwl. Meddyliwn ni am 3 person y diwdod, tad, mab ac ysbryd glân, ond ffordd arall rhwng, dechrau efo'r ysbryd glân. Pan ydych chi'n dod I gredu, mae'r ysbryd glân yn dod I fyw yno chi. Adnod 5. A dyma obaith na chawn ein siomi ganddo, oherwydd mae cariad Duw wedi ei dywallt yn ein calonnau trwy'r ysbryd glân y mae wedi roi I ni. Pan credwch chi, dath yr ysbryd glân I fyw yno chi. Fel oedd y deml yn yr Hen Testament, a pan oedden nhw'n gorffen wneud y deml, mae gogoniant Duw yn dod ac yn trigo yn y deml. Y Cristion nawr yn deml i'r ysbryd glân. Mae'r ysbryd glân yn dod I fyw yno chi am byth. Yn bod mae'n cael ei cymwyso weithiau at yr eglwys, neu at yr unigolyn. Dim os am hynny nawr, reit? Mae'r ysbryd glân yn dod I fewn I chi. Mae yna undod. Ac mae yna undod gyda Iesu Grist. Edrychwch ar adnod 10. Oherwydd os cymodwyd ni a Duw trwy farwolaeth ei fab pan oedden yn elynion, mae'n sicrach fyth ar ôl ein cymodi y cawn ein hachub trwy ei fywyd. Oedd yr adnodau yna'n pyslo fi am oesoedd. Beth mae'n golygu bod ni yn cael ein achub trwy ei fywyd? A fi'n cofio darllen esboniad, a mae'r esboniad yn gweud cyfieithiad gwell yw nid trwy ei fywyd, ond yn ei fywyd. A dda clicio. Fi'n deall. Right, dyma'r cymariaeth. Pan oeddech chi allan o Grist yn elynion, dyma Duw yn anfon I fab drostoch chi a neu chi'n un o fe. Gymaint mwy nawr eich bod chi ddim yn elynion mwyach, ddim yn dieithiau, dych chi nawr yn Rhist.
Dych chi wedi uno ag Iesu Grist. Dych chi ynddo fe. Wel, os dych chi ynddo fe, wrth gwrs, bydd e'n achub, nath e caru chi pan o'ch chi'n elyn, nawr bod chi yn Iesu Grist. A wrth gwrs hwn yn un am adroddion mawr Paul, mae'n gweud, beth sy'n wir am y Cristion, dych chi yng Nghrist. So mae'r ysbryd glân yno ni, di ni yng Nghrist am y tad, adnod 11, ond heblaw hynny yr ydym hefyd yn gorfoleddu yn niw, trwy ein hargoedd Iesu Grist, trwyddo ef yr ydym yn nawr wedi derbyn y cymod. Gorfoleddu yn niw, dyn ni wedi cael cymod y fe. Mae'n atgoffa fi o'r llyfr Caniad Solomon, lle mae'r person yn deud, a rwy fi yn eiddo i Manwylid, a Manwylid yn eiddo i mi. Dyn ni'n wedi'n cymodi a Duw ac yn gorfoleddu yno fe. Felly mae'r cymod yma, mae yna pethau objectif, gan yn heddychu ac yn y blaen. Mwy na hynny, dyn ni wedi cael yn uno a Duw. Sut mae fod effeithio ni? Nawr, mae yna gymaint o pethau gallai ddim mynd ar ôl nhw gyd. Mae'n sôn bod rhaid i ni bod e'n achosi gorfoledd ac yn y blaen heddwch. Achos bod yr heddwch a Duw yn rhywbeth objectif, os ydych chi'n teimlo fe neu ddim, os ydych chi yn Iesu Grist, mae gennych chi heddwch a Duw. Ond dyle ystyried hynny roi heddwch mewnol i chi hefyd. A mae'r ysbryd glân yn gallu dod a roi yr heddwch mewnol na sut i hwnt i amheuaeth yn eich calon chi. Ond dwi eisiau sôn am dyfal barhad. Adnodau 3 a 4. Heblaw hynny rydym hyd yn oed yn gorfoleddu yn ein gorthrymderau. Oherwydd wydd mae o'r thrymder a daw'r gallu i ymddal. Ac o'r gallu i ymddal y dawryddyn cymeriad ac yn y blaen. Ga i wso darlun Derrick Adams. Neb arall yn rhoi y darlun yma i chi. Right? I esbonio'r peth. Dwi'n hoffi redeg park run. 5 kilometr. I chi sy'n mynd i kilometrs 3 milltir. Ond dwi'n neud e mewn ffordd rhyfedd iawn. Dwi'n joglo 3 pel wrth fynd. Nawr, dydw i ddim yn redwr arbennig o sydyn, ond dwi'n really chuffed os gallai mynd yr holl ffordd heb gollwng. Right? Sydd yn anarferol iawn. Rhyw 6 wythnos yn ôl, oeddwn i wedi mynd, right? O fewn 10 metr, 10 llath i'r diwedd, heb gollwng. Ac o'n i trwy'r adeg wedi bod yn redeg, wrth ymyl y ferch yma, o'n i'n nabod oedd hi'n mynd i'r siw Saesneg. A weithiau hi'n pasio fi, a weithiau fi'n pasio hi, ac o'n i'n meddwl diwedd gallai cael hi. Competitive spirit, balchder. Right? So dyma fi'n trio cyflymu fyny a jyglo. Fetal, be nes i? 10 metr o'r diwedd nes i gollwng. Sut nes i ymateb? A nes i penderfynu rai fi mynd nôl i'r dechrau a dechrau eto. Na. A nes i torri'n halon a crio am mynd adre. Na ddo. Chi'n bod beth nes i? Pigo'r peli fyny a gorffen. Mae'r Cristion, right? Dim rai fi mynd nôl i'r dechrau, pigo fyny a mynd. Mae Cristion weithiau mae'n pechu, a lle mae'n pechu'n ofnadwy. Ac yn meddwl, wedi sboilo'r bywyd Crisnogol i gyd. Neu os rai fi mynd nôl i dechrau, neu chi'n torri'ch calon yn crio ac yn y blaen. Dych chi'n anghofio bod chi'n wedi eich cymodi a Duw. Mae digofaint wedi mynd. Chi wedi cyfiawnhau. Mae e'n caru chi sefyll mewn gras.
So na gyd sy'n eisiau gwneud yw edifarhau, gweud sori am eich chodau, a cario mlaen. Paidwch a torri'ch calonnau. Achos pechaduriaid ydych chi. Bod chi'n pobl capel, a chi wedi gallu magu efo respectable boundaries a bethau fel ti jes o ran eich cefndir. Ond bydd pechod yn siocio chi, pob un o'n ni. Ond dyn ni wedi cymodi a Duw. So cariwch mlaen. A tho'n cael ei taro i cenhadwr. Dwi'n angofio ble oedd e, right? Oedd wedi pregethu ar dyfal barhad. A dyma rhywun yn gwrando un o'r brodorion dod ar fe ato fe nes mlaen ac yn dweud oedd y pregaeth yna dyfal barhad i taro fi, dwi wedi sgwennu emyn amdano fe yn Saesneg. Oedd y cenadwr bach yn sioc achos Saesneg y dyn ddim yn dda iawn. So gwneud fe, dyma'r emyn, a fi'n gwybod e ar yng ngho. Go on, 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 go on. Oedd wedi deall y pregaeth. Ond gweud oedd mae gen fi ail bennill. Go on, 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 go on. Achos bod chi wedi eich cymodi a Duw. Go on! Cariwch mlaen! Rhyfeddwch at y gras a byw er I mwy. Amen. Dim ni ganu am y rhyfeddod bod ni wedi cael, nid jyst wedi cael y cymodi, ond wedi cael y cymod yma sy'n uno ni a Duw. Dyn ni yng Nghrist ei hun, mae'n gobaith I. Ef yw fy hael, fy nerth, fy nghar.
Gan i weddio. O dad, gawn ni ofyn bydde ti yn pwyso ar ein meddwl ac ar ein calonnau rhyfeddod y cymod sydd gyda ni a thi. Helpa ni gofio bod y ddigofaint wedi heddychu. Helpa ni gofio a deall bod ti'n cyhoeddi ni'n gyfiawn a chyfiawnder Crist. Helpa ni i brofi dy gariad yn cael ei tywallt yn ein calonnau. Helpa ni i rhyfeddu bod ni'n byw pob munud dan gwmwl sy'n arllwys gras amdano ni. O Dduw, diolch bod ti mwy na hynny wedi'n mabwysiadu ni'n blant i ti yn un a thi i dragwyddoldeb. Yng ngoleuni hyn, helpa ni i orfoleddu, helpa ni i ddyfal barhau. Amen.